to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyabulisa kodada tata befundisi. Ndiyabulisa komama befundisi. Ndibulisa komama bonke abakhoyo. Ndibulisa kubantu abatsha. Bulisa uSunday School egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Igama lami ke ndinoSiphiwo, ndiyazalwa kwaNjemla apha eMthatha kwaPheng. Ndisindisiwe, ndingumntwana kaThixo, izono zami zixolele. Haleluya. uThixo ke nami wayenzela inceba kakhulu impilo yami. Haleluya. Wandihlangula ndingelutho. Alibonke igama leNkosi. Wandenza umuntu obhetele. Glory to Jesus. Nibona umuntu owayengekho ngcono kodwa wenziwa ngcono nguThixo. Haleluya. Uthi uPaulos xa ethetha uthi sasifudula singenaThixo, singenathemba. Haleluya. Uthi sasilawulwa sisimo senkanuko. Haleluya. Sisenza unothanda nakanjani ngoba wawungekho umkhala. Glory to Jesus ebomini bethu. Kodwa uThixo ngobe sisityeli ngenceba. Haleluya. Wayenzela inceba impilo yethu. Glory to Jesus. Wayenzela ngeyami impilo. Ndiyamthanda ke kakhulu Yesu. Ndimnandele bobomi bokusindiswa. Alibonke igama leNkosi. Ndafumanisa into yoba impilo emnandi le. Haleluya. Alibonke igama leNkosi. Lempilo yophila a stress free life. Haleluya. Akuthi uba istress azibikho. Alibonke igama leNkosi. Zikhona izinto ezifike zithi xiki apha empilweni yomuntu. Haleluya. Kodwa I thank God. Glory to Jesus. Ukuba zithi sifike khona umuntu wokuhandlisha istress. Hallelujah. I no longer handle stress ngokwami. Kangiba ndiyaphola kakhulu. Abantu bathi xa benjonga noko engathi ayigubeli kakuhle. Hallelujah. Did you know iyagubela, but there is God who lives in me, who takes full control of everything. Embi enhle ezebomini bami. Alibonke igama leNkosi. Uyinkosi yomusa. Oh, uyinkosi yomusa. Hallelujah. Nimbonile uThixo ethembekile empilweni yami. Jesus. Nkosi uJesu eyibambile ngesandla. Khona umhlabelelo othi uhamba nami. Siyancokola unibambe ngesandla, sincokola ndawonye. Wayibamba uThixo impilo yami. Hallelujah. Sathembekile ke bomini bami namhlanje. Andikayiboni into enganisusa elithandweni likaThixo. Hallelujah. Ndiyenquote amazwi athethwa nguPaulos athi intoni enokusahlula elithandweni likaThixo. Azibize zibenitsi athi kuyindlala, ukuswela, bubuze, athi izinto zikhoyo, izinto zizayo, athi ndeyisekile ukuba nakufa akunakusahlula elithandweni likaThixo. Ndalithatha lo lizindali apply ebomini bami ndaqomba Thixo noba uvuthuza umoya kangakanani angeke ndasuka elithandweni likaThixo. Ndibanjwe sisandla sikaThixo namhlanje andimanga ngoba ndihlakaniphile. Glory to Jesus. Kodwa ukhona ohlakaniphileyo okumi. Hallelujah. Ndiyabulisa njalo egameni lika Yesu waseNazaretha. Hallelujah. Siyambonga uThixo othembekileyo. God who gave us this day to gather in this place bathandekayo in his name. Hallelujah. Ngoba uThixo uba concerned inhlangano yabantu abahlanganayo ukuthi bahlanganela ntoni. Hallelujah. Abese ba pleased ngabantu abahlangana ngenxa yegama lakhe. Hallelujah. Ulwenzile kuThixo usuku for us to rejoice and be glad in it. Hallelujah. Ngifuna ungazibambi ukwenza uThixo ngokukhululeka. Wazi ukuthi impendulo yakho ilapha. Glory to Jesus. Hallelujah. Ukukhululeka kwakho kulapha namhlanje. Hallelujah. Yonke into ibihlupha ubomi bakho namhlanje, you are going to be free in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. This is guys ke into bethetha kakhulu. Inkosazana nzalo komkhulu kuyathethwa lapha kakhulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Without any waste of time, siyambulela uThixo kakhulu. Hallelujah. Futhi nangabantu abakhoyo, even visitors.
ezizileyo apha siyambulela kakhulu uThixo ngazo. Hallelujah. Nabantu bendawo siyabulela kakhulu. Hallelujah. You know, xa kusima intente endaweni kuba khona izstrongholds endawo that are fighting into kumsebenzi kaThixo ungahambi kakuhle. Hallelujah. Nabantu bamatanisa izinto mother. But yayike yakhona intente kwenzeka uA no B no C. Therefore asuzukuya. Hallelujah. But uThixo batsala abantu bakhe anedinga nabo. Hallelujah. Ndifuna uyazi into yoba njengoba ulapha namhlanje uThixo une divine appointment nawe. Hallelujah. Ngizophakamisa ke kuthiwe opening prayer umama unokhwali egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Umalusi wosilonda sikethindwe koyimpisi umalusi wosilonda sikethindwe koyimpisi siyapha uphinde Nkosi ukuhlala phakathi kwethu. Baba wethu namandla sibulela Nkosi ithuba osinike lona. Thixo wethu namandla ngoba zonke izinto zihlelwa nguwe. Thixo wethu ulungileyo ngaphezulu kokuhlela kwethu. Baba wethu wengcwele siyabonga ekuseni. Oh Jesus. Thixo wethu namandla siyabonga umkani. Thank you Jesus. Siyabonga. Siyabonga mavula kuvaliwe. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu waphezulu. Hallelujah. Siyabonga Thixo wethu ekuseni. Hallelujah. Sizovula Thixo wethu namandla. Ekukhoneni bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sizovula indlela namhlanje. uNkulunkulu wethu namandla. Jesus. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu namandla. Oh Jesus. Baba wethu oyingcwele ukuze ukhonzeke kahle. Baba wethu oyingcwele sizokwenza lo nkonzo. Thixo wethu namandla yokwendlala. Jesus. Indumiso phambi kobuso bakho. Thixo wethu namandla ukuze konke okuplanile. uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuze kuwele phezulu kwenhloko zethu. Kwenzeke Jehova njengoba uhlelile. Baba wethu oyingcwele sizokwendlala indumiso ekuseni. Baba wethu namandla sizokwendlala indumiso ekuseni. Baba wethu Jesus. Baba lithi izwi lakho uhlala endumisweni. Jesus. Baba wethu namandla sisebukhoneni bakho. Baba wethu oyingcwele sithi yenza umsebenzi. Jesus. Opheleleyo Nkosi namhlanje. Ezimpilweni zethu Thixo wethu namandla. Sizovula Nkosi ezulu. Ngoba Nkosi nakusekhona ezivaliweyo. Baba wethu namandla. Sizovula egameni lika Jesu. Baba wethu namandla. Sivula lo mnyango nalo mnyango. Sivula lo mnyango. Jesus name. Ngegama
Siphilela ngomthandazo yonke imihla yami yonke imihla yami Siphilela ngomthandazo yonke imihla yami emhlabeni yonke imihla yami Siphilela ngomthandazo andisoze ndakhathazeka Siphilela ngomthandazo yonke imihla yami imihla Hallelujah. UNguThixo wazi konke. Glory to Jesus. Uthi lo mhlabeleli yonke imihla yokuphila kwami ndophila ngomthandazo. Yabona lo mzalwane wawubona umthandazo. That is the most powerful weapon umzalwane ekufanele babe nayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndimtshela nxa umzalwane ongathandaziyo uthembeni. Glory to Jesus. Ngoba in prayer sifumana amandla okuqhubeka endleleni. In prayer sifumana ukutshintsha character wise. Glory to Jesus. Umthandazo utshintsha wena. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Who you are. Uhlale nomoya ingcwele akuchazele who you are. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Umthandazo uyakugcina. Hallelujah. Ukwazi ukumelana ne-challenges that are coming your way. Glory to Jesus. Umthandazo strengthen us singabazalwane. Hallelujah. Wawubona wawufunda wathi no man, this is the weapon that I should have. Hallelujah. Into engafanelanga niphungukana nayo le. Yilento atsho uPaulos
wathi pray without ceasing. Hallelujah. Udla ngokuthi umfundisi wami noma songeva ntshisakalo ngoba ikhona lento ithi thandaza ukuba kukhona into ethi thandaza uthi even in times ungayiva lonto but pray ukhona ukuvala. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Sizo phakamisa ke uMrs Mboya for welcoming remarks egameni lika Yesu wase Nazareth. Yonke imihla yami Tosiphilela ngomthandazo. yonke imihla yami Yonke imihla yami tosiphilela ngomthandazo. yonke imihla yokuphila kwami yonke imihla Tata umfundisi waphakathi kwethu lo tata ndibulise lo mama ndibulise nekwayara ecula kamandi kangaka. Andinguye mina uMrs Mboya nanku uMrs Mboya umama walo mntwana uhamba nami walapha. Amen. Nanku umama wakhe. Nabandifowunele bathi kukho inkonzo ezaba lapha. Ndothuka ngoba ndikhokulelala. Ndothuka ndothuswa nguanti wami. That has uphilile naThixo wami xa kuthiwa uzawuza inkonzo apha. Wathiwa hayi uphilile. Kwathi iqala izolo bendilapha ndilindile uba nizawufika. Wasa ndinganiboni. Namhlanje ndabe ngiqonda uba kufuneka ndihambile kwam kuyasetyenzwa into nayizolo nje ndathi hayi bantu benkosi ndawunibona ngecawe. Hayi ke kodwa ke ndaqonda uba mandilale ndilinde nifike. Ndizonamkela ke ngoku. Ndiva kusithiwa nisuka kude ngapha eDurban ntabendaqala ngapha kude. Ndibulela ndizothi khululani ibhatyi zethu sitsho thina amaXhosa. Sithi khulula ibhatyi uyixhome pha wenze lento uzowuyenza. Kweli khaya niyandibona ndisisiqhwala kodwa into endiyizele apha ndifuna uba ndihambe ndithi ndifika kwam ndibe ndisithi lahamba ntonga ngoba ndivela phi enkonzweni yoThixo. Ndinaye nam uThixo kodwa kuba khona imini ndiqonda into yoba le ntonga yintoni ifuna ntoni kum kodwa namhlanje Hallelujah. ndiva kwalapha ezingomeni kuba ziyandakha. Andazi ke ngoku nxa sekuthethwa sinikwa noThixo sinikwa noYesu simane sisithi sinaye kanti mhlawumbe usemncinci wethu. Sizonamkela ke ngoku apha kule ndawo uba nikhululeke nenze yonke into enizowuyenza apha. Uba nizowuphilisa abantu niqala ngalo umandi uba nani watsho wangela ubhuti wami ngoku bendisithi nguye ozawubulela apha nkosi yam ozawuthi amkele abantu kungonangenayo ngoku sekuthetha mna kodwa ngenxa yento yoba kuye inkulu yasekhaya ayikho enye indlela. Andikhathali noba uyafika kangazi noba ngobani naba kufuneka namkele ufike kamandi nisaza kwamkela. Thole le nkomo naba abantu kuthiwa mabamkele ufikile ke ngoku asigqibanga Thola asigqibanga yini Thola Umbelele into kungafika. Fire! Ayiseyikho ukuthi nentethuna molweni. Amen.
okokuqala ukuxolisa bethu into zininzi kaloku xa uthi beseplanto kuba past 8 ekuseni sithi noko sobesilapha ku-8 into yasebhizinesini sivele zibe zininzi ukuthi xa kuthi ndiqhele mayibonge inkosi into endizenza kubulela seyegqibile umafungo ashe jongani khula nezibhaki zenu khula nto kodwa akenilinge nezishaka akenilinge nezishaka khula nonobe endlini nikhonze uthixo akumandi ukukhoza abantu yeah ubufuna inkululeko kanye kwenza abantu babona ubuza ngandihamba bacwafa abantu mdala phakathi andimzi nomzi kukho ababini phakathi kwethu into esiyigcineleyo inye nguye sokaphakathi bendithetha nabanye abantwana ndifika kogqirha bandithi abantwana abanye iintombi ezimbini ndithi jongani xa kubona ukuthi hayi bo usemtsha kakathi hayi ikhona le nto usayifaka ngaphakathi ikwenze mtsha ndithi amen ikwenze njani isimanga sento abantu bayicikisa okayesu kuthiwa abantu bathini bamcekisa uba bekuthiwa kusemgidini ngekugcwala uba bekuthiwa kusulile ngokugcwala kodwa kukho nto ndiyithanda antu kananga nto aba kuthiwa baninzi abatheni kodwa bambalatheni masimkhonze mani sisirhalisa abantu ngoba into sasize ngasininzini apha size kuyeni fele frame athi ezithulo zemthi naba abantu into lenye what else nanguya ngumsisibo lo mfazi wami into ngiyokabalena apha ezimani masweleka unzopha uyanikwa uqaqana kofuna bathi ngomaqaqana njengama-transport qaqana feel at home dance when we cry when we jump when we and what should bless and bring this gathering in the name of Jesus. Amen. Siyabulela lena sikhaya Jesus. Siyabulela kakhulu samkeliwe. Hallelujah. Noko ndiyaqonda ba asuzu bambeka. Hallelujah. Khona uzobamba igazi ngoba samkelekile. Hallelujah. Phansi ndavuya ke mama. Xa kuthethwa ngobale ndavuya ngicimba siyazalana. Nkosi yami senivuya ba hayi ndazalana kule ndawo. Hallelujah. Ngoba obaleni esinabo phaya kwapheli ngodlamini. Phansi ndaxhuma ndazalana. Uye lowo. Onguye Ososibo. Oh. Amen. Kodlamini ososibo. Hayi ke siyazalana. Amen. So ndiyavuya ke ngoba siyazalana. Hallelujah. Ake siqhobeleni uThixo izandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi ukhonza uThixo. Hallelujah. Especially xa sekuhlangenwe. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Umani uqothula ufaka kuvimba. Glory to Jesus. Ukuze kwakheke impilo yakho. Hallelujah. Siyabulela kakhulu uThixo. Bese ngitshilo kuba anduzugida ndedwa ke now that samkelo. Amen. Sizawugida sonke. Amen. Glory to Jesus. Kuthiwa masizikhulula ibhatyi ngelakhi ke mina ndiyikhuleli ngena ngoba ndivele ndizamkele ke mina andisokolisi. Amen. Ngoba once ndasendlini kaThixo ndiqonda kusekhaya ke ngokwapha, especially apho kubizwa igama likaYesu. Hallelujah. Glory to Jesus.
sizohlabela mgama. Hallelujah. Sizohlabela ke siphakamise umuntu ozosenzela i-purpose of the day, Pastor eNgqeleni. Hallelujah. Thina sibona lo mthandazo siphumelelisa. Yiwo umthandazo osiphumelelisayo. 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 Thina sibona lo mthandazo siphumelelisa.
Singa i-product emithandazo yenziwayo ngabazali bethu. Bathandaza basishiya. Kodwa basishiya nelifa. Ngoba asimanga ngawethu amandla. Kodwa sime ngawo umthandazo. Ngoba uba ulikholwa awukwazi ungathandazi. Hallelujah. Ndiyaziqinisa ukwenza kanje. Andikwazi ukuthetha. Ndiyoyika uthatha phambi kwabantu bakudala. Hallelujah. Ndiyambulelo umoya ngcwele. Ndiyambulelo usuku. Elabakhona singekabikho. Elabhalwayo emaphakadeni. Ukuba ngale mini yale 16 ka-2023 kaSeptember uThixo wayenedinga lalapha. Ndizocacisa the purpose of the day masikhonga ntoni. Ndingwabangqingeleleke ndisindisiwe. Ndiyakuthanda uyixela uba ndamamkela uYesu. Amen. Ngoba kuyenzeka into yobana ungazange wazane nenkosi. Umuntu angatsho uba ndamamkela uYesu wayinceda impilo yam. Andikwazi uzintshontsela nditshontshelwa nguThixo. Andikwazi noba namazwi endizawuzitsho ngawo because nguThixo saziyo kakuhle. Hallelujah. Amen. Kodwa ke into endiyaziyo ndamamkela uYesu ndamvuma ngamaRoma. Kuyaxhomeka umvuma njani. Hallelujah. Amen. Ndizochaza ukuba sikhonga ntoni. Okokuqala ke ndizobulela abazali abanam ngoku. Hallelujah. Ngo-2022 kulo nyaka uphelileyo bendikhonza ebandleni endikhonza kulo. Andizuthetha loo nto ke apha. Sithe sikhonza Sister Nokuzona mzala wamkela wavele wandifaka egruphini ekuthiwa kusekhaya lizwi ese-Richards Bay. Wathi sisi ndakufuna ukungena apha. Ungena kwam ndaziva ingathi ndiyaqala ukumamkela uYesu. Ndaqalela ndamamkela uYesu ngamaRoma. Ndaguqa ndamamkela uYesu. Ndaqonda uba ingathi it was not enough uYesu ndimamkele because ndeva into ezintsha endingazivayo kwindawo bendikuyo. Ndeva insindiso, kutshintsha ukuthetha, kutshintsha ukwenza, kutshintsha ihambo, ndatshintshelwa isinxibo because into engaphakathi ayingekho ibonwe uthi ngaphakathi ingabonakali ngaphandle. Hallelujah. Ngoba icontainer kufuneka ibe clean ngaphandle nangaphakathi. Ndavela ndaqonda uba ndiyayifuna le nto. Nokuzola wathi hayi siza ke siye pha. Andifuni phosi sasingenayo nemali ndixele to be honest. Kodwa uThixo wayenza indlela sayofika kukude. Uyayibhatala i-couple of thousand usiya pha. Ndizawukwamkela ootata ndisenza kanje nomama uSibande. Ndisenza introduction ukuze ndidibane nabo. Xa sifika sisendleleni athethe uThixo kum athi kule ndawo uyakuyo lo mfundisi uyakuye uzawuba lapha eMthatha uzozapha kuwo. Hayibo ndimxelele ndifuna ukuzondithe andimazi lo tata siyakhona umfundisi kodwa kuthiwe uzawuza apha uba kanjani andazi. Xa sifika ke nyhani sisamkelwe ke ngutata umpostile uNtsibande sefikele enkonzweni. Xa singena emotweni asithathe kasekwakhe athi ndizawuya eMthatha cela nibhale idate. Ndiqonda uba it's a confirmation and uThixo bethetha kum endleleni. Hayibo kwenzeka njani andimazi kwamna abengandazi naye asazani kodwa uThixo usazisile uba sazana. Nyhani ke ndahlala andifuna uphosisa ndalibala. Kwathiwa ke ngoku 2023
into ka-2022 yokuxela ngo-2023 ndaqoma ke ngoku eyakudala kanti uThixo uzawuzalisekisa namhlanje ekaThixo into ihambe ifezeke ngoba namhlanje balapha ngegama likaYesu bebengazazi baba lapha kodwa uThixo ezulwini wenza uba babe lapha eMthatha ndiqinisekile baqala usemthatha andazi noba babekhebeza kodwa into endiyaziyo basuka eRichards Bay ukude sowufika eDurban ukude kakhulu bahambi siyanamkela mama notata uTsibande nena nabantu basekhaya lezo ngamkelekile eMthatha ukuba khona apha andiyazi ukuthi ufuna ukwenzana andizuthi into engayazi but into endiyazi khona uThixo into azoyenza apha eMthatha uba uzoyenza ngantoni ngabani I don't know but there is something that God wants to reveal or want to do ngempilo zethu eMthatha ndimbonile uThixo wabo akafuni into othetha ngaye ke ndiyamazi akangula mntu uba ufuna akaphakanyiswa maniqala akantshontshelwa uthini wangena ubani tonto zonke ezanto zithethwayo emacaleni inkonjeni igakalamba izithethwa ke phambi kutata ngoba yena akalohlo ndafika ndafumana utata ongumahluko nomama ongumahluko and apho iphilwa ndathi ndifika pha ndathi mna zange ndayithela ke nto tata ndathi sifike yadini ndithi yo kule ndawo inankonzithi ayikabikho ndithi kuthixo kule yadi I feel the presence of God siseyadini asikangena endlini akwakhonzwa but I felt the presence kaThixo ngaphandle ngena amagcekeni akhona andiphakamisiye bona kodwa ndiphamisa uThixo wabo ngoba ndimbonile yakhe impilo yami ndihamba nabo ke kumnandi enhlizweni yami kanti oba mna ke andingenalo umntu umenethetha ke naku-WhatsApp hayi ngoba zingekho izinto ndinozithetha into nayo bekungekho nto itshoyo ithi mandithethe kodwa ukuphakama kaThixo empilweni yami ndibonile iliwe ke bangcwelele imvuselelo ndicela uyithetha loo nto leyo iliwe kakhulu le imvuselelo uba uyakhumbula kanina u-NJ Sithole kwedla ngofika eMthatha kwakumnakala intente kwenzeke yonke into apha kukhawule umbane wasapha ibhali usothi umvuselelo izabalapha zabuyiswa ke ibhali ndatsha ndawulala esibhedlela njengoba nindibona ndatsha apha imvuselelo yabhebhetha intente yawa ebusuku sayiwisa besokhonza izolo yahlala phansi babesoyikela ngoba umoya abantu abebeza apha konakala imoto tata Mtsibanda bakhona abantu ebebesiza omnye uthi ndisanyikisa imoto ngoku usisi unathi luphayana wonakelwe imoto naye kodwa uyawakhwela itaxi ngoba benenjongo yena ke ndimthumelela wabona ku-YouTube wathi andikwazi ungesike kulo mntu andimazi nomazi wathi ndivuthixo wakhe ndizokhwela itaxi ngoba namoto ndashiya imoto ndikhwela itaxi ulapha naye namhlanje ndiyambonga kuThixo ngokana bam ke aba bonke ngabefundisi aba ngomama basekhaya lezwi amama basekhaya babathi kwazi uba ndihamba noomama basekhaya lezwi nibethunani andihambi ndodwa ndihamba nekhaya lezwi apha abanye abayazi ke tata nale language ke ndithetha ngayo ekhaya lezwi bayintoni bazomka kodwa ke beyazi abanye amen ndibulisa ke nabamelwane abalapha sinabamelwane abakhoyo ndibulisa ke no-keyboard wethu ndiqonda mandiqale ngaphambili ndigqibele ngani ndibulisa ke nosisi nozi hayi wendithwele oko ke lo ngowam haleluya yi-man of God endinikwe nguThixo uthuthe le ntente tata akandazi nondazi uThixo umvela wambamba makazintente umvela wambamba makazobethi bunebandla lakhe lo mntana but he is very humble unikele ngento yonke akabhatalwa lo mntana le ntente ayibhatalwanga le tata inikelele kumfundisi yonke into elapha yenziwe nguThixo akukho nto esiyenzileyo apha sinikele nangutata wethu ndiyamazi akayifuni ke le nto ndithethayo ndiyayazi nomama akayifuni
akathi makukhutshwe imali ukusuka kwaRichards Bay asikhuphe imali yakhe thina yokukhwela ngoba befundisi yayazi ukanina sibathatha ngeflight sibanyuse ngeflight sibazisa sibabhatalele sibabhatalele BNP bazibhatalele iBNP uthi asizuba ngumthwalo kuni singabazali asiqhelanga ke tata lonto leyo thina apha thina sazi into basitha kufuneka sicinde imali zePay sinikelele amadoda kaThixo into esingayiqhelanga ke thina ke apha the last pen funeke uhambe umuntu alale ngatyanga kodwa yena lo tata akayenzi lonto leyo andiphakamisele kodwa ndiphambisa uThixo wakhe sisuke eRichards Bay sasishota ngemali wasinika imali okhwela nguye okhuphayo anikelele ibandla athi sibandla nxibisa ibandla anizukufumana ukutya esiqhela ukutya eRichards Bay thina kuyatyiwa phayana bethunana mfuqoka unithi nisahluthi aphepha umama uNtsibande sifuna sitye ngoba sidokotya siqolise ke mama Ntsibande sizuyenza lonto leyo asinayo normally thina amen kodwa ndithetha ubumandi enhlizweni yami kumandi kakhulu ngoba le mini izalisekile uanti wami ke lona ngobeme apha lo uvule umnyango oba uThixo abelapha xa uvulela uThixo uyazibonakalisa awukwazi ukuvula uThixo ndisike imessage ibishunyayelwa ngumama uNtsibande ngolwesini ebithetha ngozake ethi ndizolalisa endlini yakho wehla uzake uzolalisa apha ke anti uThixo wena ungulozake uvulele uThixo haleluya ndiyabulela kakhulu andizuthi ba uThixo uzokwenzani kodwa uzoyenza into ozoyenza futhi andizumamela ngaphambi kuThixo ndibuhlungu kunabantu abasuka kuthoma eMaritzburg basipende imali bezapho bezofuna uThixo siyanibulela kakhulu nisezobulela ngegama kaYesu haleluya ake sikhobeleni uThixo izandla waphambili sikhobeleni uThixo izandla sikhobeleni uThixo izandla glory to Jesus haleluya siyambulela ke uThixo othembekileyo siyabulela mama ngencazelo yonke kama ndiyahalela ke ngokuya eRichards Bay Ntsibande for ezasipheko amen ndingumuntu apha usithanda sisu sakhe kusho ukuthi singahlala kunye amen haleluya ndiyaziwa ke napha kakhulu inyama amen yabona ke inyama sensaziwa apha enkonzweni ukuba ndileli izizwe lithanda inyama haleluya we thank God yazi God une tendency yokuhlanganisa abantu for a certain purpose engaziwa umuntu kodwa eyaziwa nguye alibonge igama lenkosi yethu Yesu uma mesatsho inene uThixo unento azokuyenza apha haleluya futhi ke sendibulela into yoba ndibe ngomnye wabantu uThixo azathi xa esenza ndibe ndikhona glory to Jesus hallelujah athe yenza yonke into khona umhlabelelo othi Lord whatever you do it in this place don't do it without me umama ethetha apha nalo mhlabelelo enhliziyweni yami othi inkosi nami ungandedluli hallelujah kusenhliziyweni yami ukumkhonza uThixo kusenhliziyweni yami ukumfuza esathi uPaulos ethi we should be the imitators of the word we should be imitators of God whatever ayenzayo nathi sifunda ukuyenza sinyathele on his footsteps dingulomuntu unqanelo ukwenza kakuhle endleleni kaThixo haleluya alibonke igama lenkosi sizohlabelela abathandekayo simzukise uThixo lethi izwi lenkosi uhlala izindumisweni zabantwana bakhe glory to Jesus when we worship him we are drawing his attention we say Lord here we are no uThixo asibona ngoba uThixo uyasibona and ilizwi lakhe lithi he knows
even our thoughts wazi uThixo singekathethi, but the minute simworshipa simxelela how great you are, we are drawing his attention. We are saying, God, here we are. Silapha kule ntente nawe Thixo sikubekela isihlalo ngoba siluhlobo labantu abathanda ukukunqula ukho. Hallelujah. Asithanda uba xa sikhonza singayivi presence yakho ngoba thina singaduka, thina singalahleka, thina ayikho futhi into ebhadlileyo thina singayenza ungekho. Glory to Jesus. Hallelujah. We are going to worship him. Sithi Nkosi uhambe nathi bangelide nothi uzosishiya apha. Glory to Jesus. Hallelujah. Sithi Thixo sithwele. Wasithwala uThixo siconceive ngabazali bebonke wathi omnye umama ecacisa ngendaba ye-womb ethi uqale ukuba iconqueror wena from the womb. Hallelujah. Because indlela ubuhamba kuye esibelekweni it is very rough ngoba uselindyumbuza ichambuza into ibingaqhabuka anytime, but uThixo wakugcina for i-purpose yakhe. Jesus, we are not here for nothing. Glory to Jesus. Thixo wasigcina for a purpose. Glory to Jesus. Hallelujah. Namhlanje simile sadlula from the womb sahlala 9 months eswini. uThixo wasigcina ikhona imimoya ibhudla usathane engavumi ngoba usathana wayisazi kakuhle isiqalo sethu nesiphelo sethu kodwa uThixo wangavuma nempilo yethu. Oh Jesus. Ungayithathi kancane into yokugcinwa uThixo. Amen. Uyifanise nokulala nokuvuka usuka kude and you are very important kuThixo. Glory to Jesus. Thixo ukuthanda usisoni ukubona umthuka uthuka nabantu abasindisiweyo ungafuni nokufa ngevangeli kodwa uThixo wakuthanda unjalo. Glory to Jesus. Hallelujah. Wakuplanela ubomi obungakwazi ukuziplanela wena. Hallelujah. Ukuplana wena kuphasalake uphinde uqokelela uthi yaplana kuphasalake but wafika uThixo empilweni yakho ubomi bakho bathoba ne direction. Glory to Jesus. Sinesizathu sokunqula. Glory to Jesus. Sinesizathu. Hallelujah. Nendalo le iyasinikeza isizathu. Jesus. Glory to Jesus. Amen. When we look in creations kaThixo sisinikeza isizathu sokunqula uThixo siyaveza ukuthi there is God who lives. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyambulela uThixo abathandekayo who kept us. Hallelujah. From far until this very day. Glory to Jesus. Uthosabelelayo sibonga umusa. Sibonga inhlanhla yokuphila isikhathi esingaka. Nobody knows. Hallelujah. Ukuba namhlanje ngabe saphila. Uthi uDavid xa ethetha athi besifana nentaka emgibeni womthiyeli. Kodwa uthi ungaqhawuka umgibe. Sasuke sasinda thina. Namhlanje we are standing with boldness. Hallelujah. Si confirm that singabantwana bakaThixo sisindisiwe. Oh yes. uThixo sithandile. Amen. Hallelujah. Wakwela safika kuye wa impute ubuthixo bakhe apha kuthi. Hallelujah. Lithi sinake thina sibubulungisa bukaThixo. Hallelujah. Ngamanye amagama ubuthixo bukaThixo bufakelwe apha kuthi. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Sibalulekile kuThixo. Ngifuna uyazi into yoba ubalulekile kuThixo. Noma ungathi ungabaluleki kuthi singabantu, but kuThixo you are very important. Amen. Hallelujah. Ndicela sime ngenyawo nabakwazi ukuma. Sizohlabelela nje kafutshane simzukise uThixo. Hallelujah. You know there are things Mosi uYesu samfumana ngendlela ezohlukileyo. Asizange insindisweni ngendlela efanayo. Sambeza belili inyembezi kubuhlungu.
abanye they were smiling. Hallelujah. Abanye kwakubuhlungu. Glory to Jesus. Bamfumana uYesu. Hallelujah. Basindiswe. So ndifuna ukukhumbule where you come from with him. Hallelujah. Ubese ubonga uthi Nkosi yami bendingelutho kodwa wena wandenza umuntu. Glory to Jesus. Sizohlabelela nje kafutshane, simbonge nje kafutshane. Hallelujah. Sibe sesisiya ngasezweni. Glory to Jesus. Ewe Thixo wamazulu kumkani wokumkani sisukisa wena sisukisa wena ewe Thixo wamazulu
Jesus.
Oh, when no man Jesus. when no man athindela Oh, yonke. hallelujah. Egameni lika Yesu. Hallelujah. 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 Egameni lika Yesu. Hallelujah. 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 Almighty Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Egameni lika Jesu. Oh, my God. Wasenazareta, we love you. We love you, Lord, for you first loved us. Oh, we thank you, Lord Jesus. Enkosi kakhulu. Egameni lika Yesu. Wasenazareta. Thank you, Jesus. Kosi tithembe wena ma ndingasendi Kosi tithembe wena Glory to Jesus. I can sing Zanda once more. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sizoza ke ngoku ku-introduction of the guest speaker. Kubhaliwe ke apha Mboya okanye Mboya. Hallelujah. Siyabonga kubaba. Hallelujah. Siyabonga Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kubaba. Hallelujah. Amen. Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Imikosi kaThixo emazulwini yayijonge phansi emhlabeni laphasuka ikhuselo laphezulu ukuze thina sonke sisindiswe. Imikosi kaThixo emazulwini yayijonge phansi emhlabeni laphasuka ikhuselo laphezulu ukuze thina sonke sisindiswe. Amen. Ndicela ukubulisa nami ndingumntu ongakwazi uthetha kodwa ndibanga uThixo owathi namandlandi kudukeni. Okokuqala nje ndizawubulela ukuthi uThixo naye ikwazi uthi ethumele ethi makuyolandwa iesile. Walilanda iesile laza emzini elayolandwa emzinani othile. Ndibone lo mzi walapha ekhaya ube nenceba kuThixo. Ndibulela neesile lakhe ethe waligibela nazo kufika kule ndawo. Mna ndinokuzona wakamboya intombi ibisezweni ibithanda amasiko. Uyayazi umalume wam ebesithi xa sifike eofisini siyofuna imali athi imali yanto leyo khalela amadlozi andingxolisa athi ndizawusebenzisa imali kamama ndingamfuni lo Yesu. Athi xa uyathetha ngale nto yesathi khawuyeke le nto sowugqibela umuntu oxhelayo ke lapha ekhaya. I was the first person owayexhela futhi bendisaxhela ukudla ubuntu. Ndiwathanda amadlozi kodwa nenzela inceba uThixo ndikwindawo yaseMaritzburg. Futhi uThixo wandizisela oyena mntu nami bendisenza naye amadlozi endizisa amadlozi. Wandixelela ngekhaya elizwe. Ndithe ndisongena ekhaya elizwe zange ndithathe nomzuzu ndihlala kusisi wam nangusisi wam eMaritzburg. Ndithe ndisova iintshumayelo zasekhaya elizwe ndambiza usisi wam ndikhala ndathi ndithatha isigqibo ndiyashiya kule ndawo bendikuyo ndifuna uYesu. Ngenyani kwenzekile ndamfowunela utata futhi ndingazi noba kafowunela noba kwenzekani kodwa umoya wangena utata wakwazi undiphendula wandifowunela back wathetha nami. Ndayiphalaza ingxaki yam. Ndilapha namhlanje ulapha namhlanje ngenxa yothando lukaThixo. Ndikhululiwe kumatyathanga kaSathane. Andizuxoka ndimsebenzela uSathane. Adlile amadimoni wakhe kweli khaya. Ndizobulela ke abazali bam. Ndazinikela entabeni yendlu kaJehova. Yeyona nkonzo yam le ndazixela ngayo uba ndawufa phantsi kwayo. Ubaba uSibande nomama bandikhulule ngabazali bam kakhulu. Bodlula nomzali ondizele. Bodlula nefamily yam.
ngoba ndizibona ndikhululekile, ndikhula ngokukhula, kwaye ndibulela nokuthi nami ndikwazile ukuthi ndazise usisiphathiswa, ngoba usisiphathiswa wayebana ndixela ngensindiso, kodwa ndibonga into inye ndide ndafikelela kuyo. Sile nyani eRichards Bay ndamcela ukuthi siye kuba ndandibona naye ungumuntu omthandayo uThixo. Ndifuna ukuthi ndiyanibulela nonke abathe bangena phakathi kwekhaya lam. Ndibulela kakhulu babtsibande nomama nobazalwane basekhaya elizwe. Nama ningomntu uthandayo ukuthetha kakhulu ku WhatsApp. Zibakhona izinto ezenzeka empilweni yami, kodwa ndiqonda uba isimo sikatata usebenza kakhulu, kodwa ndithi uThixo yena uyabona. Ndizobulela kakhulu ubaba wam nangu mama wam omoya, mama Mtsibande, mama kothobekileyo osabekayo. Ndizawuthi nami bakhululekile, ndibule nokuthi bade babona umalume wam utata uSiko. Ndake ndamcela kudada ndathi hayi, wathi xethu wayesebenza eMetropolitan, ndamcela ndathi hayi kunomalume wam ayithanda ukuthetha ngensindiso, nanku ke ufikile namhlanje. Ndizothi ndikhululekane, ndiyanibulela. Nami ndicela ngokuthi ningene phakathi kwekhaya nabanye abangenile bazothola ukukhululeka. Bazothola ukukhululeka kwizinto zonke nasemakhaya abagulelwayo. Namhlanje ngokungena ndiyanithembisa nizawubona umehluko. Sizova elizweni likatata ngoba nami ndaguqulwa lilo. Ayikho into esisinyanya. Isinyanya asikho. The time usebenzela isinyanya kuze time uzombela umngxunya wokuhlupheka. Ziyahluphekisa izinyanya. Ndilapha njena anisasebenzi banesithiwa namhlanje umsebenzanga kakuhle. Ziwoxutha njani umsebenzi? Akho nto isinyanya. Abantu abaninzi abasebenzi bayagula ngenxa yezinyanya. Enze umuntu umsebenzi, after enze umsebenzi uyagula. Uguliswa yintoni ezinyanya zokuphilisa ingane? Ndicela ukuthi wonke umuntu ongenile phakathi kala ngathola ukuphila. Andikhanvasi kodwa bazawuva elizweni. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Amen. Wow. Into nyenje